Twongeye kubaha ikaze bakunzi b'amakuru agezeho by'umwihariko amakuru yo mu biyaga bigari, aho tugiye kugaruka ku kibazo cya AFC M23, aho AFC M23 idakozwa ibyo gufungura ikibuga cy'indege cya Goma. Aya ni amakuru amaze iminsi ari gucaracara hirya no hino avuga ko i Paris hafashwe amasezerano yo gufungura ikibuga cy'indege cya Goma. Inama yabereye mu Bufaransa igamije kuvuga ku mahoro muri Kongo Kinshasa yasabye ko ikibuga cy'indege cy'Igoma burasirazuba bwa Kongo cyafungurwa, ibyo AFC M23 ivuga ko bidashoboka. Colonel Nanga uhagarariye AFC M23 yavuze ko batarebwa n'ubusabe bwo gufungura ikibuga cy'indege cy'Igoma. Kuri we ngo batangajwe n'itangazo ry'i Paris ryasohotse nyuma y'inama igamije ubugiraneza mu karere k'ibiyaga bigari, aho yasabye ifungurwa ry'ikibuga cy'indege cya Goma. Iki cyemezo ngo ni icy'abashaka gufatirana ndetse ntaho gihuriye n'ukuri guhari, kandi ngo abasaba byo basaba ntibizigera bibaho. Nanga avuga ko ntawe ukwiye kuvuga ibyo gufungura ikibuga cy'indege cy'Igoma mu gihe teritwari za Walikale na Masisi muri Kivu ya ruguru no muri teritwari ya Fizi, Minembwe, Walungu na Mwenga muri Kivu y'epfo zikomeje kuraswaho n'indege za leta ya Kongo, kandi ibyo bitero bikibasira abasivile, inganda, ibiraro, ibibuga by'indege bito n'indege ziri mu bikorwa by'ubutabazi. Yavuze ko ibyo gufungura ikibuga cy'indege cy'Igoma bitaza imbere y'ikibazo cy'abaturage babujijwe uburenganzira bwo kubitsa no kubikuza amafaranga yabo kubera ko banki zafunzwe n'itegeko rya leta ya Kongo. Ikindi ni uko ngo mu bice bigenzurwa na AFC M23 leta ya Kongo yafunze ikirere ku buryo ibikorwa byo gutabara abasivili hakoreshejwe indege bidashoboka. Nanga avuga ko mu bice bagenzura abaturage babayeho mu mutekano no mu cyubahiro bitandukanye n'ibibazo batewe na leta ya Kongo. Nk'uko abivuga, AFC ivuga ko ishyigikiye amahoro, bityo igasaba Ubufaransa n'umuryango mpuzamahanga gushyigikira ibiganiro bibera i Doha muri Qatar kugira ngo haboneke igisubizo cy'ibibazo binyuze mu biganiro.